No mas zaum yeej hais li ntawd tas thiab ces tau muab ncaws tas thiab ces seb kuv pheej mam hais cas no. Qhov ntawd thaum nyab tub loj ces qhov tsag tid kuv los nws qhov niag twg qhov niag fab tsis pom thiab tias luaj li xwb tso tom qab hlawv tso. Peb qhov tsag nej kuj ua nram no peb kuj ua ib tshaj nkawd xyoo nkawd ua kuv ib tshaj nkawd kuj ua peb kuj ua tsis nkawd tsis zoo ua ib nyuag tim ob nyuag tim xwb. Cia hlawv tag lub tsag nws kuj muaj tsag ciam li dej, hlawv tag kuv twb tuaj xyuas hlawv tag hnub vam twb tuaj vam twb tuaj xyuas. Tau kiag tom no nws muaj nws ib qho tsag li no ncaj sis no nws muaj nws ciam li no. Lawv tuaj txij ncaws li no ntag los, tab sis mas no nws twb txij ncaws li xwb. Pem no los peb kuj ua nws kuj ib du nws lug li no xwb yeej tsis muaj ib qho tsag dab tsi tias ciam rau pem rau nrad kiag li. No ces nws kuj yeej hais mas nws yeej yog ua pem qhov tus zog pem qhov pem los li no mas peb ua qhov ntawd dua pem lawm. Li tab yeej hais mus hais los ces nws tsis muaj tus dab tsi tsis ua pem tsis ua nrad, peb yeej ua peb xyoo peb yeej ua. Peb tsis no txiv vam tias neb, thaum ub mas ua pem ntag neb qhov txij thiab ntawm qhov txij pem no ces qhov no, neb ua tso neb ua neb ho thaub los nram hav no me ntsis lawm mas, neb ua ces neb tsis ho tso tseg ho ua muaj tsag no neb mas. Ua li kuv hais niam ntxawm kuv tsis tuaj nrog neb ua teb no kuv tsis paub. Thaum peb ua kuv yeej ua kiag xub xub kiag ua kiag yeej ua pawg xyoo 90 nkaus yeej ua txij li no. Ib nyuag qhov kaum ntawd ntsa tiag qhov vij tiag qhov dab tsuas tsis ua thiab hlob tooj tsuas ua qhov no rau qhov toob ntawd, rau qhov kaum ntawd. Ces tsis li peb ua peb thiaj ua niag tsev rau ntawd, peb thiaj ua qhov no nto rau ntawm cov qab paj tshau ntawd. Thaum yog peb sawv daws teem ua ib ke na has ncaj los peb thiaj ua rau ntawd los rau qhov no. Peb sawv no tom qab Nkawd thiaj muab nyuag zaj nram no rau nab chim rau rau qhov no ces neb ua txawm neb thiaj ua qhov no yog qhov no mas nkawd xub tuaj luaj mas nkawd cia luaj los nram hav no mas. Yuav kom hais tias yuav koj yuav ua pem kuv ua nrad yeej tsis muaj, tsis tau ua dab tsi li, tsis muaj qhov twg. Tab sis mas nws cov teb no los mas nws yeej tsis zoo ntev, ib nyuag cim ob nyuag cim kiag kiag xwb. Los laij los ua kuj yeej yog laij kiag 500 cim no xwb mas nws yeej muaj ntsis muaj nws ib qho tsag li no ntag. Yeej muaj tsag qhov tias tsag yeej yog qhov tias neb ncaws tag thaum hlob twj thiab peb ua ua ke tid mas qhov niag ntawd thaum nej puab yeej ua tsis txog ho. Hlob twj ua txij nram no tshuav tau nws pem tsis luaj thiaj muaj tsag xwb neb cia muab ncaws xwb. Nyab, nej li los nej kuj yeej ua thaum ntawd, nej kuv ua, kuv ua nej li, nej kuv ua kuv li. Nim no nyias ua nyias li tas lawm. Nyias ua nyias li txij qhov twg nyias ua nyias ua xwb. Thaum ub twb yeej hais hum tas koj twb yeej luaj koj. Lawv twb yeej hais hum tas koj twb yeej luaj, koj qhov ntawd ntawm ntag twb yog tseev li thiab na, yog koj tseem pawg ncaws no thiab los ua li cas. Kuv tuaj xyuas nws lub tsag nyob nram no ne, tus tub loj koj hais koj hais puas pem ne, tab sis mas nyab nkawd ib tub loj nkawd ib ntus tij tus pa rau tus nkawd ib luaj ib tsag sis mas cov no mas fab tsis fab tuag vov tag. Nkawd yuav txij tsag qhov twg, nkawd luaj nkawd puag nram hav no. Tab sis qhov niag tsag no nws muaj tus tsag qhov thiab qhov twg cov niag kev twv xwb. Pem no nws kuj ib dub nws lug li no, nyuam qhuav tso tau plaub tsib xyoos xwb mas teb na. Yog plaub tsib xyoos qhov twg. Thaum ub neb yeej luaj neb dhau los nram no ntag yog. Nej ua los sis neb ua, coj kuv ua ces kuv ua xwb na, kuv hais ncaj na. Ces zoo siab ua li los kuv ua xwb. Koj mus ua xaiv ua lus, tab sis mus hais koj mus tias kuv ua pem kuv ua nrad, seb nws nyob ntawm no tuaj nws, nws pog xoob tuaj pog nyob ntsia, nws kuj yuav tsag thiab tiag. Kuv mas kuv tsis paub los kuv nam kuv tsis paub, kuv tsis tuaj nws pem no kuv yeej tuaj ncaws kuv, nws kuj yeej du nws lus no yeej tsis muaj ib qho tsag pem tsag nrad li. Kuv tsis muaj ib qho tsag no mas nws ntawd qhov tsag no mas kav thaum neb yeej ua dhau los nram no na, qhov nyuag nim no na. Qhov tias qhov puag thaum xub qhib teb saib ua txij cas ho qhov tsag no tej zaum tom qab theem niam nkawd ua thiab nej ho ua tom qab qhov no. Yog yuav taug tsis kav kuv tsis taug qhov neb nyuam qhuav ua tso tseg, yuav taug qhov xub ua ntej, yog yuav taug a. Qhov tsag no mas yog qhov neb ua tom qab seb ua li cas nws yuav muaj tsag los ho qhov ntej mas tsis paub los. Txawm ua los yog hais tias ua no qhov twg. Yeej tsis thov na, nkawd tuaj luaj nkawd cia luaj nkawd dhau mas. Thaum ntawd kuj tseem ua lawv li, lawv kuj ua yus li mas, cia ua li xwb ne. Thaum mas nws kuj tsis faj nyim no mas cov ua teb thaud pheej koj ua kuv nrab chim, kuv ua koj nrab chim los mus sib ntxiv li xwb tuag. Nrhiav nrhiav xwb, lawv yeej hais twb yeej zoo siab tas li. Lawm ntag, nej cov tau ncaws nram no thiab twb tsis, twb nyiam koj luaj zaj luag ntawd ntag lawm. Koj xyov koj taw koj tuaj taw koj tsis paub mas, ho nkawd luaj qhov ntawd li kuv pom qhov tsag kuv yeej luaj kuv nram no, ho koj luaj nrad koj tuaj luaj pom qhov tsag koj kuj tso qhov tsag tseg. Kuv tsis pom ib qho tsag, qhov twg muaj tsag qhov twg na, qhov niag tid. Tsis pom li, pom theev li, lawv kub du lug yawg Vam hnub, kuv lawv tas yawg Vam twb tuaj xyuas hu hu, nej tau tuaj tu hu, hnub tom qab tuaj xyuas ntawd na. Xyuas es tuaj xyuas qhov niag luaj ntawd ces luaj li ces cia li xwb, ua twb hais li ne. Tsis paub na, kuv cas paub qhov tsag thiab na. Kuv paub tias tuaj txog yuav li kuv tuaj luaj nrad no koj kuv yuav tso no rau kuv ua. Kuv luaj rau tim nram no kuv tsis tso, koj kuv teev qhov tsag qhov ciam no. Ua nrad pes ua xwb na. Yus kuj paub qhov tsag no, yog kuv tuaj hu puag nrad rau koj thiab koj kuv yeem tsis tuaj koj. Yog kuv li tij nrad mas kuv tsis hais koj li os. Kuv li kuv tij no xwb na, koj li kuv tij no xwb, koj kuv ua tij koj qhov na, ho kuv ua tij kuv qhov xwb na. Nej tias luag tej hais tsis tau nej no xwb. Peb puas ncaws no. Nrhiav los koj twb nrhiav tuaj. Tej tim no tsis paub tias, peb cov qhov tim laus no yeej tsis paub. Cov qhov tim laus no yeej paub. No nej cov qau xwb. Sab txooj kuam ho qhov tsis cas os. Thov ib xyoos mas thiaj muab ib daj rau nram hav no rau neb mas neb tseem ua rov los nram hav no neb cia tseg no qhov nws ciam no li lawm xwb no. Lam hais xwb tiag. Tuaj nrog neb ua teb kuv tsis paub li. Mas nej cov nej ua ua li mas thiaj li txij li cas ces nyias nco nyias zoo zoo ne. No peb los nej ces nej tsis paub no mas hais mas tseem ces coj tus qhov pim laus tej qhov pim laus no tsis tau txhob qhov leej twg. Koj kuj muaj qhov muag, koj tsis muaj qhov muag los? Cov tus twg tus tsis muaj. Koj kuj muaj qhov muag ntsia lub tsag no los. Tiag. Tsuav yog koj ua nram no muaj tsag ne ces koj txawm tias yog nram no no. Qhov ua ntej peb ua ntej theem niam nkawd mas saib txij twg xwb, qhov tsag yog qhov thaum theem niam nkawd ua los qhov no. Theem niam nkawd ua mas mam tso tseg rau ces no xwb thuam. Tab sis peb xub ua thaum ua ntej theem niam nkawd mam ua mas saib ua txij cas mas teev qhov ntawd xwb, qhov tsag no yog nej tsuas pom raws thaum theem niam nkawd ua tag los no xwb thuam qhov no na. Thaum twg leej twg yuav tuaj mus txog yuav tuaj mus hais puag pem, kuv tuaj kuv yuav hais puag nrad los, tej no yeej tsis hais li. Ciam teb txij txog twg lub tsag txij twg los tsis hais txij no xwb. Qhov twg no kuv koj kuv ua txij ntawd, kuv qhov twg no kuv ua txij no. Tsis hais kuv qhov pem tub ntawd nej tuaj hav tim no. Tej ntawd tsis muaj neeg paub li. Tiag, txog kuv qhov mas nej tsis paub tiag, ho tom nej qhov mas nej ho paub paub li. Mas hais mas yuav ntaus neeg thiab. Koj kuv ntsia seb koj ntsia mas. Nej cov qhov pim laus ne yeej tsis paub na ha. Nej cov qau mos mos yeej tsis paub thiab na ha. Koj kuj yog txhob txwm thiab, txhob txwm ua. txhob txwm li no nqua duab ces mas. Yeej txhob txwm tuaj xyuas ntag. Txhob txwm tuaj xyuas ntag. Koj txhob txwm tuaj yuav thiab kuv puas tuaj ncaws no ntag las. Tuaj ncaws los kuv kuj ncaws tsis teb xwb. Yeej tsis paub hais tsis paub xyuas, tsis paub xwb. Qhov no kuv kwv kuv tsis paub los nej cov saib nej ua cas, hais ntxiv ntxiv hais cas xwb tso los. Ua cas kuv cuaj kaum yuav ua, txawm kuv ncaws los nej kuj ua pem los yog yuav ua txij qhov qub no xwb. Es kwv saib laj hum li cas tseev ntawd xwb mas ho lub tsag no mas nws kuj tsis tsheej tsag teb tiag tiag, nws kuj muaj tsag teb tab sis ntshe qhov tom qab theem niam nkawd ua xwb thaum. Kuv mas kuv kuj tsis yog ib tug laus neeg, kuv kuj tsis paub nej cov liaj teb no mas kuj raws qhov kuv pom thiab raws seb nej xub xub ua cov teb nws txij cas txij cas li xwb thaum. Yog tias nej cas kuv pheej ua pem xwb no mas kuv kuj tsis tswj na, kuv tu tso seb coj tus twg ua tus twg mam ua na. Qhov no tus tsis zoo siab tes kwv hais sawv daws tuaj sab laj hum li cas tes tseev ntawd xwb mas kwv tij tej no nws niam loj pes tsawg na. Yog ua zoo sib hais tej no tes nws yuav luaj twg txeeb pem toj nram hav los nws kuj tsis txaus nplua nuj li os. Yog yuav txeeb nplua nuj mas txeeb kiag ib daim mas thiaj tsim nyog txeeb, ho yog tej no tes tsuas lam sib ze xwb tej no. Ua li ua li ntawd ua kuj ua xaiv ua lus ua rau luag hais yus, ua txog taj txog luag laus neeg teb chaws tsoom ntseeg los tuaj tu rau yus, tus poob ib tag. Tsis cuag tus txaj hais tus. Ua kuv hais ncaj na. Txawm yog qhov luag hais kwv txhob txwm kwv puv teeg ua no ntag, tshuav tsis tau ntaus xwb ntag las. Tim hais tsis no. Hais ncaj na. Yus koj kuj ntshe koj yoom raws dag zog tiag pob. Yog koj yoom raws dag zog kuj yoom mas tis yeej tis ua nkuav. Koj nej nrog txiv ntxhais ua peb ua, nej txiv ntxhais txiv ntxhais twb yoom raws dag zog nej tsis tau. Tus no ha.